wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat pagi, menjelang siang, ibu dan bapak yang saya hormati. Saya sudah hadir pada kesempatan hari ini. Saya ucapkan banyak terima kasih. Ini sesi selanjutnya, yaitu sesi 3, di mana saya akan menyampaikan beberapa hal, yaitu tentang memahami cara anak usia dini belajar. Nah, sebelum itu ini suatu hal yang sangat menyenangkan, karena di sesi ini kita akan belajar tentang bagaimana kita cara bermain. Tapi sebelum itu, apakah ada bapak ibu sekalian di sini sudah tahu bagaimana sesi yang sebelumnya, sesi ini, yaitu sesi 1 dan 2? Belum. Ya, mungkin sedikit ulasan kembali ke sesi yang sebelumnya, sesi 1 dan 2, yaitu tentang pembentukan perilaku anak, dimana belajar anak supaya berperilaku lebih baik, yaitu seperti nggak boleh kayak mencubit, nggak boleh memukul. Kira-kira ibu dan bapak melakukan hal itu nggak ya? Jangan dilakukan sama anak-anaknya ya. Kasihan anaknya masih kecil, dan itu bukan contoh yang baik dan bukan. Nah, selanjutnya ibu-ibu dan bapak bawa buku pintar nggak? Oh ya. Nah ya, coba kita buka buku pintarnya. Nah, buku pintarnya di bawah dibuka. Kira-kira bisa nggak ibu bapak menceritakan hal yang sudah dilakukan di rumah? Hal apa yang sudah dilakukan di rumah? Lalu nanti ada yang bisa menjelaskan ibu bapak hal yang sudah dilakukan di rumah mengenai cara bermain anak? Maksudnya cara bermain Iya, dengan anak. cara anak-anak itu bermain. Apakah ibu bapak sudah mengajak anak di rumah itu sambil bermain? Sudah atau belum? Kalau saya sih Pak, main bola sama anak ini kalau waktu sebentar saya sebentar dulu main sama anak, main bola, main apa itu yang masang-masang apa itu? Puzzle. Oh Puzzle. iya. Kalau ibu gimana bu? Sudah mempraktekkannya di rumah belum? Bermain bersama anak? Iya, paling kalau lagi mencuci, misalkan anak belum mandi, sekalian main air, tapi nggak boleh lama-lama juga. Terus bersih-bersih anak ketika habis main itu, nanti mainannya suruh dirapikan kembali gitu. Itu salah satu yang cara mengajak anak biar lebih baik gitu dengan cara bermain ya bu ya. Jadi bermain itu merupakan hal yang menyenangkan buat anak, dan juga bagi orang tua itu suatu hal yang mendidik anak, tapi dengan cara yang lebih efektif dan tidak menegangkan lah. Jadi anaknya itu nggak takut kalau kita belajar gitu. Kira-kira ada yang belum melakukan tugasnya? Kira-kira bapak ibu sekalian di sini tugas di rumah maksudnya? Oh, kalau saya sudah sama istri saya masih. Nah, itu cara bermain buat anak. Dari anak bermain itu di situ dapat membuat kita itu membuat anak merasa bahagia, orang tua juga merasa senang karena caranya itu mudah kita dapat. Selanjutnya saya ingin memberikan beberapa pertanyaan kepada ibu dan bapak. Kira-kira ini pertanyaannya sangat menarik ya? Sangat Pak. Bukan susah. Ini pertanyaan menarik terkait dengan kembali kita ke masa kecil. Waktu dulu kan bapak ibu pernah muda ya, pernah kecil ya? Iya, pernah. Nah, pertanyaan saya ini, permainan apa yang dulu waktu bapak masih kecil itu bapak sukai, ibu sukai, permainan waktu kecil yang disukai sama bapak? Suramanda Pak. Hah? Suramanda. Kenapa Pak alasannya? Kenapa jenengan suka permainan itu? Asik aja, temenan sama cewek-cewek kan itu asik Pak. Oh, berarti bapak suka sama cewek-cewek ya? Ya. Kalau ibu nggak pernah bermain bu? Bermain Oh kok. bermain.
yang jauh mainnya apa di Eh, rumah saja. jauh. Nah itu permainan di waktu kecil itu melatih kita apa ya, berinteraksi dengan lingkungan, berinteraksi dengan teman-teman, terus membuat pola pikir anak kita juga menjadi lebih apa ya, positif lah gitu, daripada melakukan hal-hal yang kurang baik. Terus selanjutnya apa ya, beberapa hal yang salah satu yang saya sampaikan juga terkait hal tersebut ya, mungkin salah satunya bahwa bermain itu merupakan media untuk apa, mendidik anak itu menjadi Pak Ibu. Jadi jangan lupa di rumah nanti anak-anaknya diajak bermain walaupun waktunya cuma sebentar lah, bermain sambil belajar. Siap, Mungkin itu Pak. saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.